señor Jan van Nes a trese dilanti riba loke ta trata presidente di Parlamento riba cierto puntonan cu ami a trece dilanti den un interview cu mi ta tin. Señor van Nes, mi ta lamenta cu ta trece esaki asina aki dilanti cu mi persona como presidente di Parlamento ta usa loke el a yama macho language. Awel, mi kier a bis'é lo siguiente, Mi persona, mi tin diesinku aña den politica y y nunca mi no ta usa macho language, pasobra mi ta haya e ta necesario. Bon, e ta bai pa e loke bo ta bisa, e contenido di bo loke bo ta trece dilanti ta importante. Con bo ta bis'ele no ta importante. Grita no ta importante. Bati man riba mes no ta importante. Con bo ta trece bo contenido. Awor, mi kier a bisa señor Fanesi lo siguiente. Ami ta usa e berdad language. Pasobra si bo pone na hulandes e ke men ku mi ta papia stoere taal. Awor ami ke bisa no, mi ta papia stoere taal, mi ta papia waarheidstaal. Awor mi ta bin ku e puntonan aki. Ami ku Jan van Nes konosé otro for e aña 77. Mi persona ku su persona traha hunto den Holiday Inn. Nos a traha den turismo hunto. Nos a traha den hotel i casino. Nos sa kita e trabounan ifo den sector particular, anto unda ku nos a traha duru prome ku 86 kaba. Ke men nos a yuda pa e pais bai dilanti den e sentido ei. Señor Van Nes sa e lucha ku e pais aki a hiba pa su outonomia. Na 86 nos a haya nos Staats Aparte. I e sa tambe kon nos mester a lucha ora ku nos a drenta Staats Aparte unda ku e refineria a wòrdu será, nos a steun riba turismo i nos a bringa i nos a hasi nos trabou i Aruba a bira éksito, Aruba a desaroyá. Esei ta demostrá bo ke e outonomia a duna nos e desaroyo. Esei ta algu ku ta un echo. P'esei ami a reakshoná riba e karta ku AHATA, ACHO i Kámara di Komersio a a dirigí na e Promé Ministro i ami haya un kopí unda ku nan ke pa firma pa ku Hulanda pa e Rijkswetnan kual ku nan ta bai kita nos autonomia. Ami nan ta komprendé pakiko nan ke esei. Nan nan mester buska mihó informashon. P'esei mi a hasi e deklarashon. Awor señor Van Nes ta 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 reakshoná ku ami ta usa komo ta bisa e macho language ora mi a bisa nan unda bo unda e spaarpot a keda.